Ayan, doon sa ating mga barangays na awan iti SK na, ay ada DJ in forward ko kay ni Apo SK Fed kanya nga DJ guidelines natin or DJ kay bababa aga po iti NYC. Aya so pagsaritaan yung to DJ no kasanon to no i-implementarin Apo DJ JMC the NYC, DILG and I think DBM DJ. Ayan. As of now, at iti hani sigurado naman ng mga barangays DJ awan iti SK na. Aya, hanap pinakaala iti eksakto nga numero aga po iyan ti office iti SK. Kasi itataapo ngamin adadagiti umay dagited kanyami ket sa bali dagiti nagresign nanda ngamin no pa nagresign da iti kapitan kasjay ket dapat ket ti pagresignan since considered as official ng ti barangay ni Apo Mayor Metlaeng tapnon legally nga resign da. So nga dagiti tiin pa i plus mi nga dapat ket suruted da Metlaeng dayjay sakbay ni met nga maiselect yan ti system nino ko. Ayun. Syempre, ang epekto na sa barangay, awan ti ko natin nga mga daulo, dagiti kabataan tayo. Ayan, ken kastamit, DJ ko anay ko mga maited nga serbisyo, wano programa para kadagiti kabataan tayo, ket mapan kanyada, han nga mo usar DJ pondo nga para kanyada. Ayan, kasi sa balilata ti ko na tayo, nga ti ma-empower tayo ti kabataan, nga ti makita di presence da. Iso nga, sabi ko mata, mas agagaget digiti itatang nga mga SK ken kastamit masolbar ton aya or may kantumeten ti digiti na bakantean nga position iti SK natin.